Surat Johannes na patoluhon. Ibuka ma ai humbani ayat 2 das hubani ayat 4. Surat Johannes na patoluhon bani bindu na parlobei, tapi basa nami bani bahasa Indonesia. On ma hata ni Tuhanta. Surat Johannes yang ketiga kepada Gayus, ayat na paduahon. Saudara yang terkasih, aku berdoa semoga engkau baik-baik dan sehat-sehat saja dalam segala sesuatu, sama seperti jiwamu baik-baik saja. Sebab aku sangat bersukacita ketika beberapa saudara datang dan bersaksi tentang hidupmu dalam kebenaran, sebab memang engkau hidup dalam kebenaran. Bagiku, tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anak-anakku hidup dalam kebenaran. Hanami sihol manekankon bani ayat 4 on, songon on isobut. Bagiku, tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anak-anakku hidup dalam kebenaran. Ai ma barita malas ni uhur banta bani panorang. Horas banta haganupan. Horas. Horas. Bani ompung malum tene. Ompung Septi, ompung Prima. Septi. Tetap do ompung Prima kan, Pung, kan? Berdua sih mewakili anak pakon boru. Horas ma jo tu hamu, Pung. Olo, Bapak. Olo, Bapak. Terima kasih, Bapak. Sehat baik jaga. Amin. Puji Tuhan. Horas banta haganupan. Horas. Keluarga Bapak sintua nami, Pontianak. Horas, Bapak. Somat nami Prima, Leticia. Horas. Bani Inang, horas, Nang. Gihon. Oke, mantap tene. Dear, Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, nantuari telepon Bapak sintua tonduhan nami. Bapak Pandita, au sihol do mambere malas ni uhur hubani orang tuanta i huta on. Terlebih bamu kan. Au pe goran ni horjanta on, ijon pe huboto ternyata on ma selamat Natal ni keluarga besar na mangkaholongi ham. Na sihol sobuton nami sonon. Pung, bahat do na marsura-sura mambaen sonon. Age hita na dong ijon, dong do uhurta mambaen sisonon. Dong keluarga, saur sapanriah, etah marhuta baru, rumah ni ompung, rumah ni tulang. Banyak kerinduan dalam hati kita. Tapi nunga sahat i nang, nunga jadi. Sipata dang dope kan? Sipata lang pe das. Tapi kita sudah memiliki kerinduan itu. Tapi bani panorang on, tarima kasih bani Tuhan, das tonggo ni borumu, helamu, pahompumu, ronsi haganupan na mangkaholongi ham, boi ruh hita ijon laho beribadah terkhusus bani momen Natal 24 Desember. 24 Desember adalah waktu yang paling sulit untuk mengumpulkan orang. Tongon do Bapa Inang? Payah sekali tanggal 24 Desember, tanggal 25. Begitu banyak kesibukan orang. Tapi hari ini kita bersyukur, ternyata hari ini kita boleh dipertemukan. Tentu on ma na perlu. Tapi sihol ma hubani ompung ma. Aha ma malas ni uhurmu sibanggalan, Pung? Aha malas ni rohamu sibanggalan? Mambaen malas ni rohamu. Kesehatan, Bapak, bantuan. Kesehatan. Bapak, mau pasal siaga bukan bantuan. Kita paserakan pihak kan baku tonggo do, Bapak, sehat-sehat bantuan akan penomparku. Deja pe marserak no berkaitan paserakan nanti no pama Bapak Kalimantan. Ramoti ma Bapak pakon hanami keluarga na i huta on. Pakon Bapak na i huta on. Ai ma malas ni uhurmu. Ai ma malas ni uhurmu, Bapak. Iya. Sehat, nombah datang. Ya. Sehat au sepang sidea. Iya. Terima kasih dah, Bapak. Iya, malas uhurta. Ai ma sihol ni uhur nang ai na mambahen malas uhurku. On ma sukacitaku. On ma malas ni uhurku. Anggo huida nongkan ai, niombahku nongkan ai sehat sidea i, parnatoan au pe sehat. Itu termasuk salah satu sukacita. Iya. Amin. Iya. Ai ma tongtong kota bani Tuhan Debata. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tapi sonon, Pung. Johannes sihol mangajarhon hubanta bani panorang on, ini dari hati yang paling dalam Johannes berkata seperti ini. Ternyata Johannes tidak mengukur sukacitanya hanya sebatas diberikan kesehatan. Jadi bukan saya tidak marmalas ni uhur hita. Jadi Johannes tidak hanya mau mengukur, mengajarkan kepada kita kalau na isura-surahon hita das. Tidak hanya itu saja. Tapi ternyata Johannes mau menegaskan kepada kita, sukacitaku, apa yang membuat aku bersukacita adalah ketika memang kami hidup dalam kebenaran. Jadi on do seutuhni yang mau diajarkan kepada kita hari ini. Jadi Johannes tidak melihat aku ketika dengan aku bisa seperti ini, tidak hanya itu, walaupun masuk do ai mambahen malas, masuk do ai. Tidak ada yang menyalahkan itu. Tapi saya mau mengajak kita untuk naik setingkat lagi. Naik use hita mau melihat, oh, sukacitaku bukan hanya itu, aku lihat kita pe Paulus. Paulus itu menderita tapi dia bersukacita. Yusuf, kenari laho marnatal hita kampung, menderita do Yusuf, menderita sebenarnya dia. Sulit dia menerima keadaan itu. Maria, apalagi Maria, i lang tarjalo awon. Tapi dalam duka nongkan ai dia sulit menerima, tapi Tuhan nyatakan, ipargogohi dan pada akhirnya berakhir dengan baik. Jadi dalam proses nongkan ai saya on doding banyak perkara yang tak dapat kumengerti pangindoan ni Bapa Sintuanta do. Ini pasti memiliki pengalaman iman do pasal on. Pasti ada sesuatu nilai dari sebuah lagu itu bahwa sebenarnya Tuhan terus mempermudu-mudu goluhta sekalipun terkadang kita tidak mengerti. Tapi tetap ipataridahkon Naibata holongni hubanta das bani panorang. Mungkin lang tarhitung hita bagaimana berkat Tuhan. Tapi yang kami menegaskan sadinari sonon. Johannes, dia tidak hanya mengharapkan anak-anaknya boi sonon, boi sonon, karena apa? Uripi anak-anakta dapot haganup sininta ni uhurna, malo-malo i persikolaan, sehat-sehatta ganupan, tapi anggo lang ibagas hasintongan, pasti pusok do uhurta. Apapun ceritanya. Setinggi-tingginya pendidikan seseorang, kalau dia tidak memiliki iman, pada akhirnya apa? Justru gabe sihataon, loja pasikola anakkon. Sonon ma sikolana dapotna hape, on ma na hujalohon. Tapi supaya ke depan, Ompung, kalaupun kita mendapotkon tidak sesuai dengan yang kita harapkan, harus kita mampu melihat bahwa Allah peduli, Allah tetap hadir mambere pangarusion hubangku untuk menerima itu. Makanya sadinari disebutkan kan, bagiku tidak ada sukacita yang lebih besar, baik anak-anaknya menjadi ini, menjadi, lang adong ai. Selain daripada hubogei niombahku haganupan na i Kalimantan, ija do deba pung. Na i Sibaro, Sibaro ka Siborna? Siborna kena tarbasau. Desa Nagori. Nah, ini deba pung. I Medan. I Medan. Makanya kita ganti begini. Bagiku tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anak-anakku yang di Kalimantan, yang di Medan, di Sepung, na di Sibaro, wah, hidup dalam kebenaran. Sonon, Pung. Kalau memang kita sudah mengajarkan ini kepada anak-anak kita, maka anak itu akan mengenal dua hal. Na parlobei, anak tidak akan menyalahkan orang tua. Halani jujur terbatas do hita ibagas na pabanggalhon. Tapi ketika kita sudah menanamkan mereka sebuah nilai daripada bahwa kebenaran itu siapa, sumber kebenaran itu siapa, tentu Johannes kan kebenaran yang dimaksud di sini adalah bahwa anak-anaknya hidup di dalam Kristus. Anggo nunga manggoluh anak-anakta ibagas Kristus, maka anak-anak itu akan menyempurnakan semua yang sudah itaburhon Ham hubani niombah. Luar biasa do inang kai. Age pe sonon ia, tapi itu menjadi sempurna di hadapan mereka, sekalipun kita hurang do namin, age pe hita do sebagai orang tua. Nai pe orang tua muda on, sonari pe do memulai, on ma. Sudah mulai kita bagaimana mendidik. Tapi memang do siajarhon teks ni ambilanta on, di situ nanti anak akan mengerti, memang orang tua memiliki keterbatasan. Tapi keterbatasan itu saya lihat ada Tuhan di situ. Na paduahon, ketika domma tertanam on hubani niombah, anak tidak lagi melebih-lebihkan orang tua. Halani on pe susah do bapa inang. Artini sonon. Sepenuhnya hidupnya dia percayakan semua hubani orang tuanya. Anggo marsahit orang tuanya, mintor marsahit bana. Anggo susah orang tuanya, mintor susah. Anggo mahua orang tuanya, mintor ia ma parlobei na paling hancur hidupnya. Ini mau dirubah. Ternyata tidak. Ketika kita hidup dalam sumber kebenaran itu, sumber kebenaran bukan orang tua. Tapi ai parhiteian na ibere ni Tuhan do ai. Sumber kebenaran adalah Kristus. Makanya naha do hita menanamkan on supaya anak-anak kita tumbuh ibagas hasintongan ai. Lain naha caranya. Ini bani teksni ambilanta on, biarlah anak-anak mampu melihat sebuah pengorbanan na dob binahenmu ai, itu menjadi sumber kekuatan hubani haganupan niombah bohop ronsi haganupan hela na dong i rumah. Karena ini sadari ini teksni ambilanta on, ternyata mari kita rubahlah hape. Aha do nubaen perbaen memalas rohku. Tidak hanya ini saja, lang. Ketika semua keluarga besar Munte ini boleh hidup anak-anaknya hidup dalam firman Tuhan. Halani hela muat do masih tua. Masih tua, bahkan ini Prima ini lebih-lebih pandita ni nang, ompung. Termasuk do si Prima on na partonggoan partamiangan antar sektor. On ma salah satu na partonggoan sektor sada. Minggu depan bani sektor dua. Dia tidak peduli, au sektor dua, tidak. Dia jalani semua. Wahab anggo halani dia termasuk orang yang dekat dengan saya dulu seketika di Kalimantan. Jadi anggo laho pe hanami hu Pagaran, ompung, hita haganupan laho Pagaran, on buku-buku rohani do jolom-jolom on. Di perjalanan kena 8 jam. Makanya sengkahala do bana pandita au supirna. Halani buku ni jolom ia, lang hataku. Jadi memang itulah sukacita kita terbesar. Ase ulang inilah hita sonon. Bisa seperti ini tidak, lape tontu ai sukacita. Jangan-jangan itu membawa bencana bagi kita. Jadi ulang ke mintor ia hita, maningon sonon do ase na jadi, maningon sonon do na mantap. Tidak, tidak selamanya itu. Ai do sihol on do sokon anu banta bani panorang on. Untuk banta ganup na dong ijon. Supaya kita tidak menilai segala sesuatu itu dengan on, on, tidak. Dengan sibere-bere, tidak juga. Tapi memang sondia anggo anak-anak on tene, ibagas habujuron, ibagas hasintongon, dear-dear haganupan horjani. Ai ma tonggonta kampung. Jadi ai do homa selamat Natal ni keluarga ijon songon nini bani ayat 2 ai, kami datang untuk membawa doa. Ase sehat-sehat ham, sehat uhur ronsi pikiran, marmalas ni uhur ham, tarbogei tarsar ma homa bahwa ompung Septi ijai tarsar ma gibu ja ompung yang luar biasa. Ai do nini teksni ambilanta on. Ayat 3 ai kan, aku bersukacita ketika beberapa saudara datang bersaksi tentang hidupmu. Pertanyaanna sonari. Aha ma na boi isaksihon halak dompak goluhta on? Apa yang bisa disaksikan orang dari hidup kita ini? Awas sampai jumpa pakon inang on itu, wah, luar biasa inang ai. Dia begitu. Aha ma na boi isaksihon hubanta? Anggo lape dong, anggo lape bertumbuh, anggo lape berbuah, sonari ma panorangni. Mari kita tumbuh kembangkan supaya orang juga melihat kebaikan yang ada dalam diri kita, yaitu kebenaran dari Kristus. Jadi selamat Natal ma tu ompung, selamat Natal ma banta haganupan, selamat Natal ma bani keluarga besar Bapa sintua nami, ronsi haganupan sikuta, Sibaro, tulang nami ijon tene. On ma selamat tahun Natal ni keluarganta ijon, tambah ma pasu-pasu ni Tuhan, tambah sehat ni, terkhusus nokkan ai, semua ginompar ronsi keluarga hidup dalam kebenaran, hasintongan na humbani Tuhan in. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, ajar kami ya Tuhan untuk mengasihi bukan hanya lewat perkataan, tapi hari ini terbukti lewat perbuatan. Tapi nyatakan juga itu Tuhan dalam kehidupan kami sehari-hari. Kami hidup dalam kebenaran seperti yang Tuhan ingini bagi kami. Bani panorang on tongon Tuhan, domma roh haganupan keluarga martumpu ijon. Ini adalah suatu momen yang mahal, Bapa. Janah on do homa panorangmu laho marsahap-sahap dompak keluarga on. Na ija pe sadokah on atap adong na hurang tongon Tuhan, na lang tipak i lobei-lobeimu. Inilah saatnya mereka boleh duduk bersama, bercerita satu dengan yang lain. Bahkan inilah momen mereka untuk memberikan cinta kasih di antara orang tua hubani ompung, orang tua hubani niombah, hubani pahompu, haganupan tongon ijon, sibuat tutur haganup. Yakin janah porsaya do hanami Bapa, hari ini Tuhan bersama-sama dengan kami. Akan terus memberkati keluarga ini Bapa, bahkan na roh hanami bani panorang on. Biarlah damai daripada Tuhan dalam momen Natal ini juga lahir dalam hati kami. Ase hasintongan na humbamu ma na ihagoluhkon hanami sebagai pegangan bagi hidup kami. Karena kami yakin Tuhan, ketika kami hidup dalam kebenaran, maka Tuhan akan memberkati pekerjaan kami. Ketika Tuhan juga mengizinkan kami hidup dalam kebenaran, maka itu juga akan menambah-nambahkan kesehatan bagi kami. Karena hati yang baik, pikiran yang baik akan memberikan kesehatan juga bagi kami. Ale Bapa, jonam ma hataMu ondos hubannami ganupan. Terima kasih Bamu. Ibagas goran ni Yesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amin.